Nyob zoo, kuv Tshaj Nab, kuv yog Vim tus tij yog lossis kuv yog Vim tus tij laug uas nyob pem zos no. Ces kuv yuav los tham me ntsis cov lus txog Vim lawv qhov teeb meem lawv mus pab khoom rau yog tub ntxhais kawm nyob hauv Nroos Nroj yog, ntxhais kawm nyob Nroos Nroj hauv Huas Phab na yog. Ces kuv yuav tham me ntsis hais tias peb ua neeg nyob yog, ces 10 leej qhua los muaj ib leeg cem, 10 leej nyiam los muaj ib leeg ntxub yog, 10 leej pab los muaj ib leeg tshum no xwb yog. Ces yeej tsis muaj txhua txhua tus nyiam nyiam yus tag tus li yog, yeej muaj cov phem cov zoo thiab yog. Ces kuv hais peb ua neeg nyob txawm zoo li cas kav liam yog, qhov luag pab yus lawm ces yuav tsum txhob ua phem rau luag no xwb yog, txhawb dag txhawb zog rau luag, hais lus zoo no xwb yog, kom luag muaj lub siab dawb siab loj, muaj lub dag lub zog pab lus ntxiv tom ntej no xwb yog. Ces ua li hais qhov teeb meem ntawd na yog, ces raws li kuv paub vim tias muaj kab mob yog, muaj kab mob COVID-19 no nws tab tom peb lab npaj hnyav heev yog, ces thaum lawv mus caij txog ntawm Hoos Hias ces neeg tuaj coob heev yog, txhiab txhiab leej xwb na yog, ces ua rau cov xib fwb lawv ntsia xwb ces lawv paub tias o, yog zoo li no ces caij ces yuav muaj npa nham yog, ib khoom tsis txaus ne, ob tuaj yog cov kab mob no na yog, yuav sib kis, yog yuav sib kis yooj yim vim tias coob leej dhau lawm na yog. Ces cov xib hwb lawv thiaj txwv tsis pub caij yog, thiaj tsis pub caij lawv thiaj kom mus moj rau xib hwb, xib hwb mam tus caij yog. Thaum lawv coj mus moj rau xib hwb lawm ces lawv tsis caij, lawv coj moj rau xib hwb, xib hwb mam tus caij lawm no ces muaj ib txhia neeg lawv tsis nkag siab ces lawv tsis txaus siab yog, lawv tias o, nyuam dag peb tuaj tos tos ib hnub li no, tav tsam no tshaib plab tag tsis tau khoom no na yog. Ces qhov no ua li hais nej sawv daws yuav tsum nkag siab yog, yuav tsum nkag siab peb Hmoob na yog, peb Hmoob mas peb Hmoob thiab peb neeg Nplog no yog mas nws lub siab me me heev os, ua tsis xav kom koj tau ua ntej xwb yog. Piv xam li tias peb cov kws kho mob peb nyob hoo maum no xav yog, ces tuaj koj tuaj tom qab luag tab sis koj xav kom koj tau kuaj rau ntej yog, tau kuaj rau ntej luag xwb na, qhov no nws tsis yog yog. Koj xav kom koj tuaj qab xav kom ho tau kuaj rau ntej, tau nkag ntej luag, tau tawm ntej luag tas li xwb na yog, nws tsis yog. Peb yuav tsum txawj cai nom tswv Nplog Vam thiab yog, tab sis lawv nyob hauv teb chaws coj thiab na. Vim tias ua cas li cas kuv thiaj ntawd, vim tias yog li Vim ntawd qhov ntawd na yog thaum lawv post, lawv post duab lossis lawv post nyob hauv Facebook tias npaum no hmoo nej tuaj peb caij khoom nej lawm nyob rau khub khej no sij hawm no lawm no yog. Tab sis thaum mus txog lub caij ntawd na yog nej tuaj txhij tuaj txhua zaus tsheej tiaj nyob ntawd tog na yog, es lawv caij tsis laib rau nej na. Vim li cas lawv caij tsis laib? Vim tias nws muaj kab mob. Nws thaum lawv mus txog cov xib hwb tsis pub nej caij, tsis pub lawv caij na yog, tsis pub caij vim tias muaj kab mob tsam sib kis thiab khoom tsawg tsam tsis txhua ces muaj kev sib tu siab no xwb yog, ces xwb thiaj tsis pub caij, ces thiaj tsis laib caij na. Nej cov nkag siab yuam kev los thov coj mus xav, ua neeg cov tias ua plho taub lawm, tsis tau xav li ntawd los thov zam txim thiab na. Qhov no hais kom sawv daws nkag siab ntawd yog tias peb yuav tsum ua raws kev txoj cai hauv nom tswv Nplog muaj, vim muaj kab mob lawm peb yuav tsum tau pab tis vaj tsa maj taj kas ntawm nom tswv txoj cai lawv vas tuaj peb siv thiab na yog. Ces qhov no thiaj tias peb Hmoob mas siab kub kub na yog, siab kub kub ces lawv ib nyuag ua cas xwb ces twb tsis tau hais tias muab coj mus phib caj lab nas coj mus xav hais tias tej zaum yeej yog li lawv ua lawm thiab, vim tias nws muaj kab mob na yog, nws cia li muab cem ua ntej lawm na yog. Ces qhov no kuj tsis yog thiab na. Ua li hais txawm me thiab ntau los peb tsum zoo siab tias txawm lawv pub caij tsis tau rau peb los coj muaj xwb los yog, los peb tsum zoo siab tias qhov no yeej zoo siab tshaj plaws uas lawv muaj lub siab dawb siab zoo lawv tseem pab tau thiab no xav yog. Twb tsis caij xib hwb no yog muab xav kiag tias peb teb chaws no muaj ib qho lub npaus lis xav twg no yog company twg mus pab yam khoom twg rau cov xab phuaj kib lawv raug kab mob covid na yog lawv mus poob kas kab mob covid hauv tej ncua kev. Peb twb zoo siab tias lawv tseem pab tau thiab no xav yog peb tsum zoo siab na, peb txhob sib tawm tsam no, nws tsis yog qhov zoo yog. uas li hais qhov no kuv, peb cov Hmoob mas siab kub kub na yom, xav hais cas hais xwb, lwm tias twb tsis tau xav ua ntej no xav yom. Ces qhov no kuj tsis yog thiab yom. Yog tua yaj hais tias tus cem cem ntawd ne, nws puas muaj lub siab yuav hlub txog lwm tus hais tias kuv muaj lub siab dawb siab zoo, kuv muaj kab mob tsis muaj kev txom nyem li niaj hnub no na, kuv yuav muaj lub tswv yim lossis tias siab dawb siab zoo hais tias kuv yuav mus pab kwv pab tij pab niam txiv neej tsa cov niag txom nyem lossis cov uas nrhiav noj tsis tau na yom, xws li cov tub kawm ntxhais kawm nyob deb mus tsis tau tsev na yom. Kuv puas muaj lub siab xav tau li ntawd mas? Nej puas ntau xav li ntawd mas? Yog tias nej xav li ntawd lawm no ces kuj yog qhov zoo tsis cas. Yog nej tsis tau xav li ntawd ces kuv xav tias nej txhob hais lawm vim tias nej hais nej twb ua tsis tau na yom. Peb neeg nyob, peb hais luag peb tsum ua tau peb thiaj hais, yog peb hais peb ua tsis tau peb txhob hais na. Ces qhov no ces hais li ntawd yog. Hnub no kuv hais li ntawd kuv los kuv tham na kuv yog Vin Tij yog, kuv yuav hais me ntsis li ntawd na. Ces ua li hais muaj lus nyas siab qhov lawv cem na yog, vim tias peb neeg nyob peb tsis xav raug cem yog, peb ua peb xav yuav qhov zoo xwb yog, saib leej twg yog. Ces hais, xav hais tias peb ua neeg nyob peb yuav peb nyiam zoo xwb peb tsis nyiam phem na yog, ces leej twg cov cem los kuj tsis ua cas tab sis mas kom nws coj mus xav yog, nws cem luag ne nws puas ua tau li luag no xav yog. Ces qhov no kuj yog koj cem luag lawm koj puas ua tau li luag, koj tej koj ua tau koj mam cem na, koj tsis ua tsis tau koj txhob cem vim tias yus twb ua tsis tau li luag na yog. Ces qhov no thov faj li no mus rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob plaws lub ntiaj teb no lub qab ntuj no, cov nyob deb nyob ze sawv daws tau paub li ntawd yog. Es txawm muaj li cas peb mam sib ntsib dua tom ntej no na, thov sawv daws nyob zoo.